Jaga, coba. Babe pengen lihat jurus yang Babe ajarin. Sekarang. Udah sore, istirahat dulu. Sama empul tuh. Udah, mandi, terus kita ngaji. Iya, Pok. Udah latihannya? Udah, Nyak. Ini udah keringetan. Oh, yaudah. Istirahat ya. Mandi ya. Jaka, Iya, Nyak. mandi itu. Habis mandi, ngaji ya. Iya. Gue minum air ngapa? Udah, ambil aja sendiri kenapa sih, Bang? Yun, rencananya si Jaka besok gue suruh pulang. Gue khawatir, keluarga nyariin. Sebab dia di sini udah setahun. Biar aye aja, Be, yang nganterin. Apa kita aja, Bang, yang nganterin ya? Ribet kan sama lu. Udah keket, kau di sana aman. Kalau jalan nggak aman, duluan mati duluan. Gue belum siap jadi duda. Aja si Abang nih. Yun, lu masak apa hari ini? Masak sayur asem, Bang. Perasaan gue tiap ada masak sayur asem mulu. Ada yang sayur asem, kan ada ikan asin. Ah, Abang. Nyak, ayo udah rapi nih. Ya udah, lu jalan ngaji, dianterin sama empok lu ya. Iya. Bentar, Jaka. Besok lu pulang ke Tembelang. Jangan rumah empok lu tuh. Iya, Be. Ayo, Jaka, kita ngaji. Hati-hati ya. Ayo ngaji dulu. Hati-hati ya. Jagain adek lu. Iya, Pok. Assalamualaikum. Salam. Gua kesian sama si Jaka. Masih kecil, gua tinggal rumahnya bapaknya. Kayaknya, Bang. Udah kita urusin aja dia sampai gede. Masih gua juga begitu. Gua jadi sedih gua. Ya Allah, pertemukanlah ya Allah saya dengan Jaka. Mudah-mudahan dia di mana-mana sehat ya Allah. Kembalikan lagi dia seutuhnya ya Allah. Pertemukanlah saya dengan dia ya Allah. Omeng, sini lo. Iya kan? Iya kan? Lu sama si Codet, lu rampok tuh rumah si Nasir. Paham lo? Paham, Paham, kan? kan? Dia baru jual taninya. Siap, kan? Agus. Markum. Ya, kan? Sini lo. Ada apa, Kang? Nah, lu sama si Japra, sini, Pak. Ya, ada apa, Kang? Lu rampok tuh rumah si Toha. Dia baru habis jual panennya. Oh, begitu, Kang? Iya. Siap, Kang. Siap. Bagus. Oh iya, Gan. Tadi siang, ayah denger katanya si Rohman udah pulang. Tapi di rumah orang tuanya, di Gunung Sindur. Nah, kalau begitu lo semua besok, ya? Iya, Kan? Iya, Kan? Lu cari tuh si Rohman. Siap, Kan? Paham ya? Paham. Bagus. Bang Burhan keterlaluan. Gue kesian sama orang yang dirampok. Bandanya habis. Jadi malam ini gue kerjain. Dia pada habis. Pada Nur, mana minumnya Nur? Cepat. Dia masih tidur. Bangun apa deh? Maaf, Gan. Semalam kita ketiduran. Ya kan? Maaf kan? Maaf, Gan. Oh, jadi tadi malam lo pada nih ya? Kagak jadi nyatroin rumah si Nasir sama rumah si Toha? Ya kagak kan? Ngapain kita pada ketiduran? Nih, gara-gara lu pada ketiduran nih ya, rencana kita semua berantakan. Begini aja bang, sekarang kita berempat berangkat. Kalau udah rezeki kita, nggak kemana. Ya udah, sekarang lu pada berangkat, ya. Tapi ingat, ya, jangan lupa tuh, lu cari si Rohman. Paham lo? Paham kan? Nah, lu ngopi dulu ya tuh. Ngopi bang. Neng, ngopi neng.